kembali lagi di YouTube aku, di Selin. Jadi kali ini kan aku kemarin udah bilang kalau hari ini aku bakal bikin channel. Jadi hari ini aku tuh punya topik besar dan gede. Kecil maksudnya, kecil dan besar. Jadi hari ini aku di kamar baru aku ya, yang aku udah di Princess, di Ika, atau pokoknya yang di kakakku punya gitu. Oke, jadi pintu aku dan kakakku punya pintu, taruh ikan-ikan di pintu situ kan. Jadi kamar aku tuh dan kakakku belum jadi. Jadi sekarang kakakku lagi main HP sama Toto sama Al. Jadi itu temennya satu yang Al itu, lalu sahabat laki-laki itu Toto. Jadi kakakku itu suka main Free Fire sama teman-teman dan sahabatnya. Jadi hari itu dia mabar sama temennya, tapi teman laki-lakinya satu. Kakakku bilang dia bencong. Hah? Mama aku tertawa. Hah? Ini dia. Pop it rainbow. Kalian mau lihat satu lagi? Kalian mau lihat yang jumbo? Aku mau tunjukin ya. Tadang! Ini dia. Jadi yang kecil itu warna ungu, gak kayak rainbow gini. Kalian mau lihat satunya lagi yang kecil? Aku bisa tunjukin loh. Nah, yang jumbo ini aku disimpan ya. Nah, ini dia yang kecilnya. Kesukaan aku suka rainbow dan ungu. Jadi temen aku itu punya pocket yang rainbow juga. Dia bilang yang besar. Wow, pasti ada ya pink. Kalian tahu ya. Tapi kalau mereka kan kalau nggak ada warna pink bisa juga pakai ungu, hijau, biru, kuning, orange. Kan nggak ada warna pink sih. Aku makin suka. Jadi, adikku itu nakal. Itu adalah Renata. Mamaku tertawa. Lola. Aku simpan popitku dulu ya. Sudah. Gimana kalian tebaknya? Ayo. Pasti kalian nggak tahu. Guys, jadi aku itu mau berjual popitku. Jadi channel besok lagi kan aku mau sekolah. Jadi malam nanti aku ya bikin ya. Maaf guys, bisa kelamaan. Ya, soalnya mama aku juga tadi guys, besok itu mamaku mau bikin kue. Jadi kelamaan. Jadi nanti sampai malam deh abisnya. Maaf ya guys. Ini tumben kakakku punya meja belajar, tapi aku malah pinjam. Oke guys, ini dia. Aku udah. Oke guys, aku mau nyanyi dulu ya. Pelangi sudah, cicak sudah, burung kakak tua belum. Burung kakak tua hingga di jendela. Nenek sudah tua, giginya sisa 2.
sini lagi ya guys. Nanti besok aku bakal bikin di sini. Bye guys.